Nupi oibi amana yum panbada tongan tonganba saklonsing lauduna pambom tara panbi Durga imagi mataukum mathaudang khuding pangthokli yumgi mau oiduna imungi thaudang singbu Mahalakshmi imagi mataukum lauri macha singbu takpi tambiduna Saraswati imagi thaudang su lauri akoibana awa ana kaya piduna laknaraba magi nupabu saugatpa Thauna amadi nungaiba khuding piduna awaba khudingbu kokhalli masamakki mayokta leibasingi mafamdasu kaligi saktambu lauri makhutta maira paiduna lan kayasu thengnari asumna amakakta oiba Durga imana saktam kaya lauduna jagatpu ngakli Navaratri gi mangani chanme numitta imagi manga suba saktam Skandabu Iratchai Imadi pambom mari panbini khut anina thambal amamam pairi khut amana baradan piri aduga khut amana kartikeyabu koli Imadi nongsada sadong nabini imabu ningjabana masa leitabasingna masa phangjaba aduga masa leirabasingi oina masa sing afaba oi amadi budhi lausingna chingba pinabi taraka sura kauba hingsabana Brahmagi mafamdagi omor oibaga chap manaba baradan ama nizaki madudi Siva Mahadevana pokpa macha khaktana mabu hatpa natana atopa jiva amatana mabu maithiba piba ngamhanbiganu haina nizaki mahakki akanba tapasyada pelaba brahmana madumak pibiki sati kainaraba matungda samadhida laikhraba sivana amuk hanna mayum panduna macha ama leiraklaroi khanduna Tarakasurna baradan asi nikhibani Satina himabangi machanupi oina poktuna sibabu mapuroiba oina phangnaba sahi lising ahum akanba tapasya tauraba matungda mai paktuna sibabu mapuroiba oina phangjaduna Devi Parvatina Kartikeyabu amuk macha oina phangjaki Maram sidagi mama oibigi rup asibu Skanda mata haina khangnaki Kartikeyabu Skanda haina sukhangnai Imadi thaujal yamna leibini Imana pelabadi athoiba nungaiba amadi muktibu pinabibani Imadi gyan amadi gyandubu thabakto onthokpa ngamba kriya sakti su pinabibani Sibabu mapuroiba oina phangduna jagatki awababu koknaba Parvati Imana akanba tapasyabu tauringaida Saptarishina Ima Parvatibu pariksha lauki Devi asukkanba tapasya tauduna Sibabu napuroiba oina phangnaba hotnadrabasu Natik nagul leibi amadi himaban ningthaugi machanupi oibi nahakki tamak marol ahum sida afaba nupa watana leigani tapasya asi lepo haiki Imagi akanba nisthana Magi Sibabu phangnaba taujariba tapasyadudagi Saptarishi singna khongpham ama hantok hanba ngamkhide Nisthadumuk na mai paktuna Sibagi sebabu phangjaki Bhakti gi lambida manga suba thak oiba Nistha amadi Navada Bhakti gi oina arjanbu ima Skandana takli amadi utli Bhakta singsu Bhakti gi lambida arjan vigrahabu murti ni khandana Sri Vigrahamakni lauduna sebabu taujagani Sri Vigraha Archandi Shastragi matung inna amadi Guru gi pautakpu laujaraga taugani Sri Rupa Goswamina Sri Vigraha Archan haibasi yamna section gani haina Bhakti Rasamrita Sindhuda takli Maramsina Niti Niyom Singakna Archan Bhakti bu taujaba ngamjanaba Ima Skandagi thaujal Bhakta khuding makki mafamda pinabiba oirasanu Hare Krishna